La pista cubierta de atletismo de Spourense acoge este domingo, 7 de enero, la decimocuarta Copa de Clubes en Pista Cubierta, en la que participarán los ocho mejores clubes gallegos. Se trata de una prueba organizada por la Federación Gallega de Atletismo en colaboración con la Secretaría General para Deporte de la Junta de Galicia. Ourense vai ser esta fin de semana o referente do atletismo galego. Estou seguro que dende ese día histórico da apertura da pista Ourense vai a ser sempre un referente do atletismo para toda a península, especialmente para Galicia, e eso sempre vai a ser unha boa noticia. O salón de plenos del concello de Ourense foi o lugar elegido para a presentación dunha prueba que contará con un único representante ourensano. El Hadas de Obarco competirá con los mejores clubes gallegos tanto en la competición masculina como en la femenina. Pois pues no día de Ose, 5 de Xaneiro, cando moitos, pobre del hombre que ha perdido todo lo de ser niño, estamos esperando os reis, eu creo que a Ourense, a Ourense Cidade e Ourense Provincia, lle caíu xa un rei. Lle caíron os reis, en todo caso, falando en plural, con esta pista de atletismo. Por supuesto, decirles a los aficionados que acudan a este gran recinto porque es un momento importante. Vamos a presenciar un gran espectáculo atlético. La cita es este domingo y la competición empezará a las diez y media de la mañana.